Türkiyede Qırım gecesi adlı kontsert keçirildi. Eskişehir şeerinde qırımtatar diasporası teşkil etken merasimge 700ge yaqın qırımtatar keldi. Böyle aqşamlar er yıl yanvar ayında qırımtatar diasporası tarafından keçirile. Bu kibi tedbirlerniñ maqsadı, ğurbette yaşağan vatandaşlarımızğa öz medeniyetine sevgi aşlatmaq ve kimligini unuttırmamaq. Öncelikle soydaşlarımızın birlik beraberliğini güçlendirmek ve bu gecede hep birlikte hoşça bir vakit geçirerek hem kültürümüzü yaşatmak hem de gelecek nesillere bu kültürümüzü devamını sağlamaktır. Bizim milliy sanatımıznı taqdim ettik. Milletimiz er bir yerde sepilgen, dünyanıñ er köşesinde, onıñ içün böyle birlik olıp sanatımıznı unutmayıq ve daa çoq böyle merasimlerge qatılmağa qısmet olsun, inşallah.